Það er 50. Já. Bara hey. Hey. Okay. Hey. Party. Og konceptið er að brjótast út úr boxinu, þannig að við erum með hérna Barbie dúkku sem föst í einhverjum Barbie heim að reyna að fá hana til þess að komast, eða verða hún sjálf í rauninni. Þetta var bara ekki meira annað en heppni að fengum þetta og svo Dorota er að besti framleiðandi heimi og hún er bara að redda okkur öllum. Þetta er full bleikt svona fyrir minn persónulega stíl. Hvað meinar þau? Bleikt á því? Bæ, þetta. Draginn. Já, we want to play with, like, remove the context of the beauty of Barbie and make something different and more fun and crazy. Hey, þú ert rópað þú ert að bila. Stára skór á þessi orðu, hérna, og alla vöknir fyrir að detta nýr á fötra ekki alveg. Nei! Hérna, þetta er Olga. Hérna. Hún er mjög fín. Þetta er systir mín. Þetta er búið að vera keisla. En hérna, er ótrúlega gaman. Og hérna, gaman að vinna með Guðný líka. Gaman að fá hérna mjög undarlegar spurningar frá, eða undarleg verkefni frá Guðný. Herðu, núna erum við að setja stilla upp fyrir loka senuna hérna inn í þessu bleika fína rými og við ætlum að tæta allt og rústa. Þetta er bara fínpokk. Hvað segir við? Ég er bara fyrir eitthvað. Já, nú er svolítið enda alltaf.